que déjà صرات لك وين une personne دارت لك un compliment وانت قلت non ما نستاهلش هاد le compliment راهي غير تزيد فيها ولا t'as réussi d'accomplir quelque chose et après حسيت باللي réussite juste parce que عندك الزهر ou encore حسيت un sentiment de ne jamais être assez compétent ou efficace c'est-à-dire ce sentiment d'être nul. Alors كيفاش تقدر تغلط في روحك à ce point هاد le sentiment يقولوا له le syndrome de l'imposteur. Ce syndrome il pousse باش تلقى beaucoup de mauvaises excuses pour ne pas reconnaître tes réalisations personnelles ni tes compétences c'est-à-dire un sentiment باللي النجاح تاعك ما تستاهلهش تقول ريسيت لخاطرش لي زوطر عاونوني ولا غير كان عندي الزهر ولا غلطوا فيا ومازال ما يعرفونيش غايا دونك تبقى خايف يجي ان جور ويعرفوك لي زوطر باللي انكومبيتون وتحس روحك خداع c'est-à-dire imposteur. Ce terme a été inventé en 1978 par la psychologue Pauline Ross-Clance وين remarquait باللي les étudiants اللي كانت تقريهم عندهم un sentiment que ما يستاهلوش بلاصتهم في l'université même les majeurs de promo. زادت دارت une étude مع d'autres personnes وين شافت هاد السيندروم existait عند قاع الناس صغار ولا كبار مهما كان الجنس تاعهم ولا l'origine تاعهم ولقات باللي entre 62 à 70% من la population فات عليهم هذا السيندروم au moins une fois في حياتهم. Donc sur le plan personnel تحس روحك tu mérites pas الناس يكونوا معك بيان وما تستاهلش le respect تاعهم. Et sur le plan professionnel تحس باللي ما تستاهلش الدبلوم تاعك ولا الخدمة تاعك. La cause principale de le syndrome, c'est le manque de soins et d'attention في l'enfance. C'est-à-dire, من في صغرك يكومباريوك مع les autres, ما يقيموش ويطيحوا باللي compétences تاعك، كي تكبر يولي عندك une faible estime de soi وما تعطيش قيمة لروحك وتولي ما تعرفش تقيم les compétences تاعك. Alors, كيفاش هاد لو سيندروم يانفلونسي علينا؟ يأثر علينا بزاف بلوتو سابوتاج التخريب الذاتي c'est-à-dire تولي تليميتي روحك ولي كومبيتونس تاعك وتولي تبلوكي روحك سون فيغ اتونسيون باغ اكزومبل ما تبارطاجيش لي زيتي تاعك ما تاكسبتيش باللي لي زوتر يبغوك ولا تخاف تبوستولي في ان ترافاي tu prends pas d'initiative وتولي بيرفكسيونيست كاع هاد لي شوز باسكو تخاف باللي لي زوتر يفيقولك باللي انت انكومبيتون ويولي عندك ان مانك دو كونفيونس ان سوا. La solution pour faire lutter contre ce syndrome, il est qu'on accepte les compliments et les retours positifs. نسقسو l'entourage تاعنا شي على الحاجة qui nous rend unique ونولو نتقبلو باللي on peut faire des erreurs, on accepte l'imperfection et surtout n'évitons de comparer رواحنا مع les autres.